Kev los Phoos Xab Vam los mus rau Noom Hej nram peb yuav mus no ces nws nkhaus mus no na. Yog leej twg tau los no los xyum xim thiab na, txhob tsav tsheb ceev ceev na. Lub caij no yog lub caij luaj teb ces pab pem tsav pib tawg dawb vog kho siab zim xwb na, saum tej roob. Kev mas tsis yiag li peb los yav tas los na. Yog leej twg tsis tau pom tias kev pem Noom Hej zoo li cas no ces sib coj tau qab tau lw thiab saib ua ke mus na, kuv mam li tso ib qho zoo rau nej saib mus na. Nkaug kiag sab laug nkaug kiag sab xis lawm xwb na, no nrad na. Tsis yiag li. Mus kiag sab laug mus kiag sab xis, mus kiag sab laug mus kiag sab xis. Mus tim tes mus twb pib luaj li no tas tos hlawv xwb. Nws twb muaj teb tshiab nyob rau hav zoov, yog pib luaj tshiab ces twb mus luaj na. Tej me teb luag tias teb quav poj, yog qub nroj qub teb, yog ua tej qub teb xwb no ces lub caij no lawv kuj tseem tsis tau luaj thiab. Lub caij no ces lub caij tab tom pib ntaus txuas ntaus riam ntaus txuas hauv ntse ntse, yuav mus luaj teb, yuav mus khwv noj khwv haus rau hauv yus lub luag teb tas li xwb na. Tej no hauv yog kwj ha xwb na, kwj ha mas tob na. Kev nkhaus los nkhaus, nqis hav los nqis hav. Zaj no hauv mas txoos ntshai tas zog. Nyob zoo na tsoom phooj ywg na, tam sim no ces peb los txog qhov no na, qhov no yog tom ncauj ke na. Peb yuav los mus rau txoj kev no mus pem tom no na. Txoj kev mus tom peb lub zos ces zoo no na. Hnub no kuj yog tias lawv tuaj kho lawm kev kuj tsis tshua phem pes tsawg lawm thiab. Tam sab tod ces mas tawm rau pem tim no lauj. Tej me roob me hav me huab me cua mas ntuj, lub saum ntuj mas ntuj kho siab sab plaws li os. Tej no qub teb qub chaw no ces txhob piav txog xwb na, piav txog ces yeej kho siab zim xwb. Lawv tej liaj tej teb nyob hauv no ces npaum li no na. Lub hav liaj no ces, lub hav teb no ces muaj yog peb plaub lub zos sib koom na. Pem tim no los muaj ib lub zos thiab na. Ploj leeg puag tim no muaj lub zos thiab. Lawv kuj yog nqis tuaj teb nyob rau sab hauv no thiab na. Roob hav loj siab thiab deb tshaj plaws. Nej leej twg tsis tau pom teb chaws kho siab ces saib na. Saib pom teb chaws kho siab nws kho siab npaum li cas. Tsis yooj yim kiag li. Coj nej saib lub hav no xwb txog pem tim lub hav pem tim no. Cov zos tim no deb heev no qhov no tias. Kuv mam thaij sab tid tuaj rau sab tim no rau nej saib thiab na. Nyob zoo na, ntawm no yog cov roob cov hav na. Uas cov niam txiv pej xeem nyob rau lub zos Tsua Tho thiab zos Pam Phaws lawv ua teb ua ke na. Txoj kev mus rau sab tim no, mus tim no yog mus rau lub zos Pam Phaws na. Thaij rau nej saib na. Nej thiaj paub tias tej teb chaws nyob rau teb chaws no kho siab npaum li cas. Ho nyob pem tim no muaj ib lub zos, tim no muaj ib lub zos, tim no muaj ib lub zos. Roob hav mas loj thiab siab tshaj plaws, lawv tej liaj tej teb pem tim no mas kev mas dawb paug cua kab cua nab xwb. Qhov ntawm no ces nyob rau ncauj ke peb los na, ncauj ke peb los yog peb los pem nrad los nce los tshwm nto plaws roob no. Txoj kev no mus rau saud no muaj ib lub zos nyob rau tom cov roob dub no sab tod na, lub zos zos Tsua Tho na. Ces tej liaj tej teb ces lawv ua los rau hauv no, tej roob tej hav no. Muaj txoj kev tas yees, nej puas pom cov ncej fab no puag tim no yog muaj ob lub zos nyob puag tod na, ib lub zos Nplog ib lub zos Pob Thawj, yog zos Daum. Zos Pob Thawj thiab zos Hmoob thiab. Tsev no cov lawv ua los ua tshiab nyob raws kev. Ncauj ke peb nqis mus ces mus nram no mus na, mus raws phab roob no puag nrad na. Tso me no nej saib xwb na. Mus txog tom zos mam li tso nej saib thiab na. No lawm, txoj kev nqis los peb zos ces zoo no na. Mus kev phab roob no lawm xwb na, txoov ntshai tas zog txhob plam na, plam ces puag hauv ib ob kilomev puag hauv. Cov nas ncuav nyob qab ke ces lawv yeej hais tias ceev faj khiav, ceev faj khiav, ceev faj khiav. Ntawd muaj lub tsheb daj daum tuaj txog no na. Khiav ceev pem los txog no qhoob kiag qhov no ces tsheb daj daum los ya na. Nws npej li ces nws cia ntxeev hlo pab puag hauv. Ces yawg tsav ces pais nrog lub tsheb pais lawm. Nres tau ces xyov nws twb ua ntej qhov twg. Txoj kev zoo no na, qhia rau nej paub tias zoo heev thiab haib npaum li cas na. Tab tom zoo tsav tsheb na. Twb yog lawv tuaj kho kev lawm kev thiaj kheev zog xwb, yog txhob tuaj kho kev mas peb mas nyuaj siab heev. Nqis siab tshaj plaws. Nkauj Ntsuab Daug Nab ces thaum ub nyob tej roob tim no xwb na. Ntawm lub qhov tsua tim no muaj ib lub qhov tsua loj tas zog txog nrad mam tso nej saib na. Lawv lub zos tias Tsua Tho no thaum ub lawv nyob zaj ntawm no mus tod ces cia muab hu lub npe no rau lawv lub zos puag tod xwb na. Ho tam sim no peb lub zos nyob ze lub no na. Txoj kev ntawm peb lub zos ces mus txoj kev no ntag na. Daj rhuv puag nrad. Nej saib cov roob cov hav sib nraus puag nrad. Ntawd sab tod. Cov neeg twb los nyob txog tej ntawd tas ne. Tam sim no ces peb los txog kiag lub zos Pham Phaws lawm. Pham Phaws ces zoo no. Tej tsev mas dai npoo u puag nram tej qab ke qaum kev no xwb lauj. Lub pem ces txhob pob, pob ces poob hauv kev, lub no txhob pob ces pob rau hauv lub no no. Haib no, kho siab zim xwb. Leej twg tsis tau pom ces saib na. Rau puag tim no lub zos, lub zos loj puag tim na. Tej no mas zos me xwb na. Txiv tej muam lawv mus nyob tau zoo npaum nram tej taj laj lawv tsis los los zoo no. Los txog zoo no xwb ne, lawv cas xav los. Tsis muaj txog qhov xam nyas ne, kuv lub tseem muaj plaub, kuv lub tseem muaj sav. Txog kiag zos Pham Phaws lawm. Txog ntawm koj lem no peb tsev no, lub ntsuab nkag kiag koj pem mus nram hav zoov los tau. Muaj nkag kiag pem. Kwv cov txiv ntxawm cov tub. Nkag mus twb taub hau kiag pem lub tsev koj xwb. Ncaj kiag koj pem. Nres no xwb. Txog tsev, tsev zoo no. Txog tsev lawm, tsev ces zoo no xwb na. Tsoom phooj ywg na, twg tsis tau pom ces saib na. Lawv pab tsis tas li tsis pom lawv, lus taws ces taws pawg lug li no xwb. Leej twg los ua vauv teb chaws no ces cov log taws ces yog yus pib xoj tag nrho xwb na. Lawv muab tsis tas tsis pom lawv li. Kho siab zim xwb tsoom phooj ywg. Nyob zoo na tsoom phooj tsoom ywg na. Tag kis no ces sawv ntxov ntawm peb zos na, zos Phav Phaws na. Vim peb yuav noj tshais peb kuj los txog nag hmo tab sis mas los txog tsaus ntuj ces tsis tau yog rau nej saib, peb los txog ntawm vaj ntawm tsev no ces peb npaj tau ib pluas tshais peb noj. Ces peb rov qab tawm tuaj mus na. Nyob li ntawm nej pom ntawm no ces yog ob tug tus npaj tau ces yog niam thiab txiv na. Ho ob tug nyob rau sab xis no no ces yog kwv ntxawg thiab niam ntxawm nkawd na. Ho ob tug sab pem no ces tij Xeeb thiab Au Cas nkawd na. Los txog ntawm tsev ces npaj tau zaub tau mov ua rau dig xwb na. Ces los peb noj ua ke seb qab li cas na. Peb tej teb chaws npaj noj peb noj mov ces peb noj li no xwb na, tsis pub tus yawg na. Nws yuav noj txawv li cov hauv nroog, cov hauv nroog ces lawv yuav noj txawv peb na. Tso rau nej saib nej thiaj paub tias peb lub neej nyob toj siab peb zoo li cas, noj li cas, noj haus li cas. Tso nej saib tias zoo li cas na. Hauv tsev mov ib nyuag nqaim zog ces peb thiaj tuaj rau mov nraum zoov no noj thiab huab cua zoo ces peb zaum no thiaj zoo sib tham ua si na. Yog nej txhob xav li cas ne, tiag tiag mas noj hauv tsev thiaj li yog, tab sis mas nej txhob xav li cas thiab, peb noj zaum no xwb los ho zam lub txim ntau na, muaj yees rau nej saib na. Tsoom phooj ywg na, los no peb noj mov na, peb noj mov seb qab li cas na. Peb tej zaub mov teb chaws toj siab no ces thaum peb muaj tsiaj tua noj ces peb tua npaj tau li no, tsis muaj ces peb noj mov dej zaub tsuag xwb na.